no dey, e no dey, e no dey. Wahala wey Jesus no fit solve o, e no dey. The word of God for today na for Exodus 3:3 and 4. Na Moses come turn o, he come say, "Ah, wetin dey happen sho? Bush dey burn, but the grass e no catch fire. Wetin be this wey dey happen?" As God come see say he turn, God come call am, "Moses, Moses." He say, "Yeah, I dey here o." Na he take answer God. My people, e no matter anywhere wey e be say you dey o, e no get the condition when e be say you dey wey God no fit call you from. Na for inside bush na God for call Moses. E fit call you from inside that place when e be say you don dey o. For so many years when e be say Moses don take suffer, God call am at last. No matter that condition wey you be say you dey, God go call you. Everything when e be say e don hide you, God go take one thing take call you, and everybody go know. Your glory go show in Jesus' name. Amen.